Blain Dewi, a dwi'n darlithio ar y gradd addysg gorfforol yma yn Prifysgol Cymru y Drindod Dewi Sant. Mae'r gradd addysg gorfforol yn gradd berffaith i rheini sy'n meddwl gweithio fel athrawon addysg gorfforol yn ysgol uwchradd neu yn ysgol gynradd. Rydyn ni'n gweld llawer o'n graddedigion yn mynd mlaen i asudio'n bellach ar cyrsiau tar a wedyn i cael eu cymwysterau i fod yn athrawon addysg gorfforol mewn falle ysgolion uwchradd neu rai mewn ysgolion gynradd. Mae'r ffaith bod y myfyrwyr yn gallu gweithio'n ddwyieithog yn mantais enfawr pan mae'n dod iddyn nhw mynd am swyddi. Yn amlwg mae llawer iawn o ysgolion gyfrwng Cymraeg, ysgolion uwchradd ac gynradd, a mae'r ffaith bod nhw'n gallu darparu'n ddwyieithog yn mantais pan mae'n dod i'r swyddi yma. Mae'r gradd addysg gorfforol yma yn Prifysgol Cymru y Drindod Dewi Sant yn rhoi llawer o gyfleoedd i'r myfyrwyr cael profion o dysgu plant, enwedig plant ysgol gynradd. Ni'n gweithio'n agos iawn gyda'r ysgolion lleol le mae'r myfyrwyr yn cael cyfle i dysgu'r plant yma mewn llawer iawn o gweithgareddau, cynnwys gweithgareddau antur, gweithgareddau athletig ac hefyd gemau mewn addysg. Mae yna llawer o manteision o astudio addysg gorfforol yma yn Prifysgol Cymru y Drindod Dewi Sant. Mae rhain yn cynnwys bod mewn grwpiau bach le mae yna llawer o cyswllt gyda'r tiwtoriaid sydd yn ei ddysgu. Mae myfyrwyr yn cael cyfle i gweithio'n agos gyda darlithoedd sydd â arbenigedd o ddysgu addysg gorfforol mewn ysgolion uwchradd ac hefyd mewn ysgolion gynradd. Mantais arall o astudio addysg gorfforol yma yn y Prifysgol yw'r ffaith bod gan y Prifysgol llawer o offer arbenigaidd i'r pwnc. Felly mae myfyrwyr yn dod gyfarwydd o gweithio gyda'r offer yma ar y lefel addysg uwch. Mae hyn yn cynnwys yn ein labordy ffisioleg le mae'r myfyrwyr yn cael dysgu am llawer o'r gwyddorau sydd tu ôl chwaraeon ac gweithgareddau ymarferol. A mae hwn yn bwysig i paratoi nhw, enwedig i dysgu mewn ysgol uwchradd, le fydd rhaid falle darparu ar lefel A neu ar lefel tygau, le mae yna gwaith academaidd yn dod i fewn i'r pwnc.